Eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfiup Kalaallit Nunaanni eqqumiitsuliortortatta ingerlanerat nunanilu allani ersarilernerulernissaat aningaasaateqarfiup anguniagaasa pingaarnerit ilagaat. Maannalu qinnuteqarnissaq periarfissanngulerpoq. Tassami eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfimmut ukiumut pingasut sisamariarluni qinnuteqarfigineqarsinnaavoq. Maanilu aamma isersimaqatigaagut Ane Maria Ottosen aningaasaateqarfimmi ilaasortaq kiisalu Naleraq Eugenius qullilereermik suliaqartartoq aammalu ulluinnarni Iipiminngaanniit eqqumiitsuliornikkut pinnguartitsisut ingerlatsisullu ulluinnarni allaffianni aqutsisoq Aili Liimakkalaaruk tamassa. Ane Maria, siullermik aningaasaateqarfik pillugu oqaluttualaarsinnaavit suunersoq una aningaasaateqarfik, eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfik? Eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfik tassaavoq ukiumut sisamariarluni qinnuteqarfigineqarsinnaasoq. Tallimanik bestyrelsesmedlemmeqartarpoq. Taava taakkua aalajangiisuusarput aningaasat 8 million missaani ukiumut tunniussinnaavugut, tassa imaappoq qinnuteqarfiit taakkua sisamat 2,2 million missaani neriuppugut tunisinnaasarlugit. Eqqumiitsuliornermut ulluinnarni suliaqartut kikkulluunniit nunatsinni najugallit qinnuteqarfigisinnaasaat ukiumut sisamariarluni. Taava taanna aningaasaateqarfik Naalakkersuisuninngaanniit aningaasalerneqarnikuuvoq, kisianni imatut ingerlalernikuulluni aamma siunissami, ila 2022-mi pilersinneqaramili massakkut bestyrelsi nutaanngoqqammerpoq januaarip qulingiluaani tallimat nutaat aallartipput, marluk ingerlaqqipput, tassa siulersuisuni ilaasortat nutaat pingasut, marluk ilanngunnikuupput, pingasut ingerlaqqillutik. Siulittaasorput Jakob Broberg massakkut, taava uanga tullersortigullunga, taava ilaasortat pingasut. Taava, ja, eqqumiitsuliortunik aningaasaliisarpugut qinnuteqartunut. Ilannguteqqinninnerit pilluarit. Qujanaq. Qinnuteqarnermi suut piumasaqaataagivippat taamatut uani? Piumasaqaataat siulleq pingaaruteqarluinnartoq tassa nunatsinni najugaqarnissaq, nunatsinni adresseqarnissaq. Taavalu eqqumiitsuliornermut tunngasumik qinnuteqarnissaq. Tassa imaappoq eqqumiitsulioriaatsit assigiinngitsut arfineq-marluk taakkua tassa tapersersortarpagut, soorlu illussanik titartaasut, taanna immaqa qinnuteqartartut ikinnerpaaffigisarpaat. Kisianni periarfissaavoq illussanik titartaasartut qinnuteqarsinnaanissaat nipilersortartut, atuakkiortut, isiginnaagassialiortut, filmiliortut, eqqumiitsulianik tunngasut assigiinngitsut tamarmik qinnuteqarsinnaapput. Taava immikkut ilisimasallit nalilersortarpaat qinnuteqaatigugaangatsigu. Taava taakkua nalilersueriarlutik uagut bestyrelsiminngaanniit aalajangertarparput aningaasat qanoq annertutigisut tunniunneqassanersut. Imaluunniit ilaatigut aamma aningaasaatigut amerlannginnamik eqqumiitsuliortartut amerlasuujusut nunatsinni sapinngisamik amerlasuut tapersersorusuttaratsigit. Taamaammat ilaatigoriarluta qinnuteqaqqeqqusisinnaasarpugut aningaasaatigut killeqartarmata. Ukua immikkut ilisimasallit eqqartornerulaarsinnaavit kikkunuku taakku sulisartut? Tassa eqqumiitsulioriaatsimut tassunga soorlu isiginnaagassialiornermut immikkut ilisimasallit, soorlu isiginnaartitsisartuusinnaapput, isiginnaartitsivimmi sulisut, illussanik titartaasartut, nunatsinni aamma najugallit, nipilersornermut immikkut ilisimasallit, soorlu nipilersortartuusinnaapput imaluunniit nipilersornerup iluani ilinniagallit. Taakkua uagut ilaatigut bestyrelsi tallimaannaagatta, taava ilisimasagut aamma killeqarsinnaasaramik, taava taakkua immikkut ilisimasallit innersuussisarput taakkua qinnuteqartut ilumut tapersersussanerigut imaluunniit qinnuteqaat imakippallaarpat qinnuteqaqqeqqusisinnaapput soorlu. Qanormi eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfik inuiaqatigiinnit ilisarisimaneqarluarpa? Eqqumiitsuliortuni ulluinnarni suliaqartuni ilisimaneqartoq nalunngilara. Kisianni taamaammat qujanartumik unnummut periarfissaq nuannerpoq, siammasinnerusumik aamma paasissutissiineq taanna ingerlakkusukkatsigu. Ukiut kingulliit sisamat toqqammavia suliarinikuuarput nutaajugami. 2022 aallartikkami. Taava massakkut tassa toqqammavia inissippoq. Taava massakkut uagut siulersuisuni ilaasortat suliassaqarput annerusumik siammarternissaa aningaasaateqarfiup siunertaa, taava taamaalilluta nuannaarutigaarput maani peqataasinnaagama. Qujanarmi. Naluara illit qinnuteqartartunit ilaavutit. Taamatut taperneqarneq qanoq kinguneqarsinnaava? Taamatut taperneqaraanni tassa isumaqartarpugut suliassamut una soorlu immikkut ittumut qinnuteqarsimagaanni taava periarfissinneqarluni piviusunngortinnissaanut. Tassa taakkua tapiissutit siunertarisarpaat taakkununnga ingerlanissaat. Taava taakkualu aamma ataqqillugit aamma pisarpugut suliaq una inuuniutissarigatsigu taavalu suliaq naammasserusuttarlugu piviusunngortillugu. Taava inuiaqatigiinni takutissinnaanngorlugu. Tassuugu sammisaq nangeqqissavarput. Aili, eqqumiitsuliortunut aningaasaateqarfiit ilaasortassinni qanoq isumaqarpat? Isumalerujussuupput. Aamma eqqumiitsuliornermi aningaasaateqarfik kisimiinngilaq. Kisianni EPIP tassani pilersitseqataanikuuvoq, aamma pingasunik aallartitaqarpoq siulersuisunut. EPIP-mi eqqumiitsuliortut pisinnaatitaaffii atugassarititaalu pitsanngorsaaffiginiarlugit suliaqartuuvugut. Kisianni taperneqarnerit taakkua tapiissutit imaappoq ikiortarialittut, ila inissisimaneq uffa inuuniutigigaat. Taavalu imminut pilersortussaallutik, ilaquttaminut pilersuisussaallutik, taakkua ulluinnarni qinigaaffinnilu assigiinngitsunik politikkikkut suliaqartuuvugut, kulturpolitikki, kunstpolitikki, anguniarnikuuvugut ukiorpassuarni. Taamaammat isumalerujussuuvoq inuuniutigalugu eqqumiitsuliornikkut pinngortitsinikkullu sulialinnut. Taava aningaasaateqarfiit allat aamma qinnuteqarfigisarpaat, kisianni itigaqattaartarput. Imaappoq aalisartut piniartullu pisassiissut malillugit ila silallu pissusaa malillugu ila isertitaqartuupput. Kisianni aamma taakku kattufferujussuaqarput. Uagut eqqumiitsuliortortagut inuuniutigalugu suliffigisinnaaneq ajorpaat. Amerlanertigut saniatigut suliffeqartariaqartarput. Ilinniartitsisuusinnaapput, nakorsaasinnaapput, ingeniøriusinnaapput. Kisianni pinngortitsineq taanna oqaluttuarisaanitsinnut inuiaqatigiinnullu pingaarutilerujussuugami nalunngilarput eqqumiitsuliaqarnani inuusoqarsinnaanngilaq. Taanna aamma piujuartitsinissamut tunngatillugu kinaassutsitsinnullu tassa sorsuutigiuarpagut taakkua attattuarnissaat. Una qimappallaartinnanga, kikkunuku ilissinnut ilaasortaasut? Eqqumiitsuliortut tamarmik Ane Maria taakkartugai. Kisianni massakkut kattuffiuvugut, peqatigiiffinni kattuffinnillu ilaasortaatitaqarluta nuna tamakkerlugu. Festivalit, Arctic Sounds Festivali Naalukkut, Upernavimmi Avannaani festivalertitsisartut. Kujataani eqqumiitsuliornikkut suliaqartut, kulturikkut suliaqartut, suliniaqatigiiffiat, nunatta nipilersortartui, sila isiginnaartitsisut, isiginnaagassiortullu kattuffiat. Taavalu Film GL, filmiliortartut. Tassa siammasittorujussuuvoq. Taamaakkaluartoq eqqumiitsuliortut tamaasa sullippagut. Imaappoq kulturikkut politikkikkullu angusagut eqqumiitsuliortunut tamanut sunniuteqartussaapput. Kulturi inuussutissarsiutisut tamassinnut apeqqutigerusunnarpoq taanna. Tassani sumut killippugut nunatsinni? Kulturi imaluunniit eqqumiitsuliorneq. Tassa tamaat ataatsimik isigalugu. Joo. Inuussutissarsiutitut. Eqqumiitsuliorneq inuussutissarsiutitut uanga soorlu ukiut massakkut qulinngorpakka namminersulerninniit. Pilersaarusiorsinnaaneq taavalu ilaatigooriarluni immaqa isumassarsiaq ineriartortinnissaanut uninngatilaarnissaa qinnuteqarnissamut. Pilersaarusiorluarsinnaaneq siumut taanna iluaqutaarujussuassaaq namminersortuuniaraanni. Taavalu eqqumiitsuliortartunut allanut suleqateqarsinnaaneq. Taanna uanga iluaqutigersuartarpara taavalu soorlu Nalera uanga suleqatigingaatsiartarpara uanga teknikkumik qullilerinermik pikkorinnginnama. Kisianni soorlu oqaluttualiorsinnaavunga. Isiginnaagassialiorsinnaavunga. Ilitsersuisut isiginnaartitsinerup tungaatigut nunatsinni amerlanerusinnaapput, amerlatikkiartorput, kisianni aamma nunatta isiginnaartitsinermi ilinniarfia ukiut marlukkaarlugit naammassititsisarnikuuvoq, massakkut ukiut pingasunngornikuupput. Imaappoq isiginnaartitsisartorpassuit amerlatsikkiartorpugut, taakkua aamma suliffissaqartinnissaat aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Suli eqqartorneqarnerusinnaavoq eqqumiitsuliortuuneq suliffiusoq aningaasarsiuffiusinnaasoq nunatsinnut pitsaasorujussuarmik. Apeqqutaaginnarpoq Naalakkersuisut Inatsisartut paasitinnissaat suliffiuvoq, aningaasarsiorfiuvoq, inuuniutaavoq. Ukiorpassuarni oqartoqartaraluartoq inuuniutigineqarsinnaanngitsoq, kisianni tassa taanna soorlu suleqateqarluarsinnaalluni, pilersaarusiorsinnaalluni. Ajunngilaq. Nalera nappaanngikkaluarpoq kisianni illit taanna ilalaarsinnaagit arlaannik. Tassa Anne-Marie oqarneratuut ila, una eqqumiitsuliornermi suliaqartartut inuussutissarsiutigisarpaat, soqutigisaralugulu ila aallutarigamikku taavalu uummateqarfigalugu. Taamaammat tamakkiisumik piffissaq atoraanni taavalu pilersaarusiorluartarluni aamma aningaasanik atuineq aamma taanna, tassami inuit tamarmik taamaassapput. Kisianni aamma una paasitillugu, una amigaatiginikuuqaara kingullertigut. Eqqumiitsuliornermik suliallit qanoq tunniussitigisarnersut Kalaallit Nunaannut taavalu Kalaallit Nunaata silataanut. Taanna aningaasanngorlugu suli uppernarsineqarnikuunngilaq aamma misissuiffigineqarnikuunngilaq. Soorlu maannakkut Napaminngaanniit kulturanalyseliortoqarnikuuvoq kikkut qanorlu amerlatigippat inuussutissarsiutigalugu eqqumiitsuliortuusut. Taamaammat una aningaasartai suliarineqartuuppat aamma Naalakkersuisuninngaanniit Inatsisartuni paasineqarsinnaagaluarpoq aningaasaliiffigisassaasoruna, taamaammat aamma silataaniit aningaasat aamma isaalersinnaagaluarput. Taavalu aamma uppernarsaateqalerluni. Aali, illimmi tassunga ilassutissaqarpit? Tassa Naleqqap oqarneratuut, kisitsisit taakku aallaaviusaramik. Taanna massakkut pinartumik, qangalili suaarutigisaqattaaraluarparput. Aningaasaliissutit taakku aamma apeqqutaagamik. Qanoruna naleqartinneqartut eqqumiitsuliornikkut suliallit. Kisitsiseqanngippat ersinngitsutut issagami. Taamaammat suleqateqarpugut Danmarkimi aamma eqqumiitsuliornikkut suliallit kattuffiat. Aamma taakkua taamatut kisitsisinik katersinikuupput. Assingusumik aamma suliaqassagut aningaasaliisoqaqqaartariaqarpoq, misissuinerit kisitsisit aallaavigalugit. Taamaakkaluartoq ulluinnarigatsigu nalunngilarput pissutsit amigaatillu massakkut annertungaarmata atugassarititaasut ajorluinnarput eqqumiitsuliortunut. Sumiiffissaqanngilagut, nunatsinni tusaamaneqarnerpaat nipilersortartut, inuuniutigalugu nipilersortartut inuuniutigisinnaanngilaat, suliffeqarfeqaqqaartariaqarput soorlu CVR-eqarlutik. Nipilersortartullu aamma skatteeriaasiat aamma equngalluni. Taamaammat aporfipparparujussuit inuiaqatigiinni taakku pilersinneqartartut, akimmiffiliinerat taanna aamma annaasaqaatigisarparput, pinnguartitsisinnaagaluarluta nipilersornikkut, filmiliornikkut, isiginnaagassiornikkut, eqqumiitsuliallu allat ila atuakkiornerit. Taakkua unissartarpagut ipisillugit. Taamaalilluta nipilersortartut isiginnaartitsisartut eqqumiitsuliornikkut suliallit piginnaasarpassuaqartarput. Kisianni aamma managementeqannginnatta imannak soorlu aallussisinnaasunik allaffissornikkut aningaasaateqarnikkut assigiinngitsut politikkikkut taakku anguniagassanik pingaarnerpaagami. Qaffasissumik politikkikkut uagut suleqataavugut. Taamaakkaluartoq allaffeqarfipput mikisuararsuuvoq. Ataasiinnarmik sulisoqarluta. Ila taakkua kivitseqataaffissagut annertuallaarput. Siulersuisut akissarsiaqanngillat. Kattuffinnik allanik siulittaasut siulersuisullu akissarsiaqarlutik sulipput. Taamaammat piumassuseq aallaavigiinnarlugu angusaqarsinnaanngilagut aamma aningaasaliisoqartariaqarpoq. Sinaakkutissaqarpugut aamma piumassuseqartunik ulikkaarpoq. Kisianni eqqumiitsuliortortagut qasupput. Taanna oqaatigisinnaavara. Akimmi ukua eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfik ikiorsiissutitut, tapiissutitut, ila oqaatsit taakku atukkagut, ila pisinnaatitaaffiusussaavoq. Allanik suliffeqarfinni overenskomsteqarlutillu, pensioneqarlutillu pisarput, a-kasseqarlutik, ila qinnuteqarfigisinnaasut. Taakku ulluinnaanni pingaaruteqartorujussuugamik piginngikkunikku aamma anersaakkut tarnikkut atugaat aamma ila ilungersunartumiissinnaagami ullormiit ullormut inuuniarnerit taakkua sakkortullutik. Taavalu aningaasatigut nalilersueriaatsigut, nipilersortartuuvugut uunga nipilersorialaarit ila taakkua imaattoq akiortariaqarpagut aamma ila imaattoq pisinnaatitaaffeqarput nipilersortartut aamma soorlu piginneqqaartussaatitaanerit isiginnaagassiortartut suliallit eqqumiitsuliortartut tamarmik piffissarujussuaq taavalu atortorissaarutit ila atortarpaat pinngortitsinerminni. Taannalu aamma avammut tunisassiarineqarsinnaanera naluara oqarneratuut ila taakkua misissuiffigineqartariaqarput soorlu Saamiit Nunaanni imaattoq. Uatsitut inissisimasut eqqumiitsuliortut kattuffii Londonimi eksport qanoq afdelingeqalernikuupput imaappoq eqqumiitsuliattut tunisassiarisinnaallugit. Uanga allatuulli suliffeqartutullu oqarfigisinnaanngilakka eqqumiitsuliortut strejkeritsi. Ila eqqumiitsuliat tamaasa piiarsinnaanngilagut filmi qamissiu, radio qamissiu, nipilersortartut ila nipilersukkasuulluunniit tusarnaarsinnaajunnaassavarsi atuakkat piiarsigit ila taamaaliorsinnaanngilagut. Taamaattumik aamma eriagisassarivagut inuiaqatigiinni piujuartitsinissaq taava kinaassutsitsinnut taakkua takutitsisuummata. Ane Maria, nunatsinni eqqumiitsuliortutut inuussutissarsiuteqarneq akuerineqarpianngitsoruna suli? Immaqa inatsisitigut eqqarsaatigissagaanni soorlu skatsiluunniit eqqarsaatigiinnarlugu soorlu. Uanga eqqumiitsuliortutut nammineerlunga inuttut Ane Maria Ottosenitut eqqumiitsuliortutut isiginnaagassialiorniaruma, oqaluttualiorniaruma, akissarsissaguma nammineerlunga qinnuteqartariaqarpunga soorlu eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfimmut, Tips og Lottomut, Una Fondimut, soorlu qinnuteqarfissat amerlapput. Kisianni uanga pikkoriffigisariaqarpara qinnuteqaasiorneq. Imaappoq uanga angorusutara ukununnga qinnuteqarfissanut immikkut oqaasiliorneq aamma ilikkartariaqarpara, angorusutama siunertaa ukununnga paasitissallugu aningaasalersorneqassaguma. Taava tapiissutaasarput akissarsiaanngillat. Tassami. Soorlu taava uanga taakkua qinnuteqarnissara pikkoriffigigukku, aamma pikkoriffigisariaqarpara skatteqarnermut soorlu imaappoq eqqumiitsuliornermut taperneqaruma. Taava qanorluunniit skatteertussaavunga 42 procent. Taamaammat eqqumiitsuliortuulluni skattimut akiliinartorujussuuvoq. Kisianni soorlu imatut eqqarsartarpunga, okay, uanga pikkoriffigisariaqarpara eqqumiitsuliortuuguma oqaluttualiorneq, aningaasassarsiorneq, eqqumiitsuliama ulluinnarni eqqumiitsuliornermut suliaqanngitsumut nassuiarsinnaanissaa taperneqassaguma. Taava taakkua aningaasat suleqatissarsiornerlu. Soorlu suleqateqartariaqarpunga qullilerisumik. Isiginnaartitsisussanik, ilitsersuisussamik. Aamma taakkua pikkoriffigisariaqarpakka. Taamaaleriarlunga naammassiguma aamma taakkua inissippata angalassagutta nunatsinni aamma pikkoriffigisariaqarpara sumi angalassaagut, kikkunnut isiginnaartitsissaagut, qanoq akeqassava angalanissaq, Grønlandsrejsebureau imaluunniit arlaat suleqatigisariaqarpara bilitsissarsiornermut. Taava taakkua uanga aamma nammineq naammasseriarlugit. Taava angalanitsinni angalagutta uagut assartuineq aamma isumagissavarput. Tassuuna nangeqqissavarput. Naluara taamatut qinnuteqaasiorneq pisariua? Nalugaana qanoq iliornerluni taava nalugaana qanoq qinnuteqaasiortarnersut aamma nalunartorujussuuvoq. Kisianni aallaqqaataaniilli soorlu ilikkarsimagaanni qanoq eqqumiitsuliaq allaaserisinnaanerlugu. Taavalu kisitsisitigut budgetiliorsinnaagaanni aningaasat qanoq ingerlanissaat nassuiarsinnaagaanni taavalu Anne-Marie oqarneratut isiginnaartitsinermi suliaqartut, isiginnaagassiorput ilitsersuisut allallu suliaqartut teknikerit tunuliaqutaaniittut katersorsinnaagaanni, aamma filmiliortunissinnaavoq, tamakkua isumaqatigisinnaagaanni taava qinnuteqaat iluatsinneqarsinnaavoq. Imaluunniit qanillisinnaagavit iluatsinnissaanut. Anne-Marie, aningaasat agguaassassat tunniunneqartartut qanoq agguaattarpisi, tassami aningaasat killeqaqqissaarmata atugassarititaasut? Suu, killeqangaatsiarput, sapinngisamik eqqumiitsuliortut amerlanerpaat aningaasanik taperusuttarpagut, eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfitsinninngaanniit. Kisianni ukiumut 8 million missaaniittarpoq. Taassuma iluani qinnuteqartarfiit sisamaapput. Taavalu eqqaalaarsinnaavara imaattoqarpugut. Eqqumiitsuliornermut aningaasaliineq taavalu Arbejdslegatit. Arbejdslegatit taakkua aamma immikkut aningaasalertarpagut, tassa imaappoq qinnuteqarfigineqarsinnaavoq qaammat ataatsip iluani, qaammatit marluk iluani, suliap siunertaa sumut ingerlassanersoq misissuiffigissallugu. Imaluunniit filmiliorniarlutit manuskriptiliussaguit taanna arbejdslegatimik qinnuteqarsinnaavutit, kunststøttemik qinnuteqanngikkaluarlutit. Taava imatut agguataarniartarpagut, eqqumiitsulioriaatsit tamaasa soorunami tapersersorusuttaratsigit. Ilaatigut qinnuteqaatsit annertussusaaniit annikinnerusumik tunniussisariaqartarpugut tapeerusuttaratta. Neriuttarpugut aamma qinnuteqarfiit allat, qinnuteqarfissat allat attavigineqartartut pissutigalugu 2,2 million annikikkamik inunnut qinnuteqartartut ukiumut amerlasoorujussuugamik. Qujanartumik. Taamaammat takusarparput aamma eqqumiitsuliortartut sineriatsinni kikkuunersut, massakkullu qinnuteqariaaseq aamma allanngornikuulluni. Ajornannginnerusumik qinnuteqarsinnaaneq, soorlu imaappoq illit nammineerlutit eqqumiitsuliortutut imaluunniit qinnuteqartutut soorlu atit allakkukkit, taava tassani kartotekimi ilaalissaatit. Imaappoq uagut takusinnaavarput aningaasaateqarfimmiit qinnuteqareernikuuvoq, taperneqareernikuuvoq, imaluunniit naaggaarneqarnikuuvoq, qinnuteqaasiutaa una imatut ingerlanikuuvoq. Soorlu taava uagut kingumut qiviaqqissinnaalluta. Taamaalilluni aamma taperneqarnikuusut naammassigunik qanoq ingerlasimanertik aamma afrapporteringimik taallugu allattussaagamikku naammassigunik. Imatut aningaasat atorpagut, imatut angusaqarpugut, soorlu assinnik nassiussulaarlutik. Taava qinnuteqarnerup tulliani aamma tassunga ikkuteqqeriaannaallugu qinnuteqaatitut tulliani. Itigartitaasoqartarpoq, sooruna itigartitaasoqartartoq? Ilaatigut qinnuteqaatit imakippallaarsinnaapput, ilaatigut aningaasartai imaassinnaasoq ersarinngitsut sumut atorneqarniarnersut. Imaluunniit qinnuteqaat qanoq imaqarnersoq paasiuminaassinnaavoq. Ilaatigut aamma aningaasaatikippallaarnermik toqqaasariaqartarpugut soorlu una qinnuteqaat imatut anguniagaqarpoq, taava taanna tapersersorparput, taava taanna tapiiffigigutsigu allat aningaasaliinngitsoorsinnaallutigit. Soorlu. Tamaviisa nerusutaraluarpagut, kisianni aningaasaatigut killeqaramik. Aningaasatigut killeqarama Aili illit kattuffimminngaanniit qanoq, sumillu aningaasat amerlanerit pigilerneqarsinnaanerat takorloorsinnaaviuk, qanoq iliornikkut? Siammasissorujussuarmik iliortoqarsinnaavoq. Suliffeqarfiit suleqatigalugit Islandimiittut. Soorlu suliffeqarfiit saqqummersitsivittut atorneqarsinnaapput. Aningaasaleeqataasinnaapput. Taamatut suleqatigiinnik, inuiaqatigiinnik, kivitseqatigiinneq ingerlanneqarsinnaagami. Aningaasaateqarfinnik qinnuteqarnermi aamma qanoruna. Pingaarnerpaarpaarpaajugami pissutiliornissaq. Tassa taanna pingaarnerpaatut isigineqartarpoq soorunami siunertaq. Taava isuma pinngorneraninngaanniit aningaasat tigunerani aamma kingornatigut afrapporterinngitsoq tassa imaappoq, sumut atorneqarsimaneri, taavalu suliaq qanoq ingerlasimaneranik ilaanni utertiffigineqartartussaapput. Aningaasaateqarfiit kikkut aamma allat tapiissuteqarsimaneri aamma ersersittussaallutik. Tassa suliarujorujussuuvoq. Akunnerpassuit taakkua ilaannik aningaasarsiissutaat ajorput. Pissutigalugu pissutsimik ajoramik. HR inuit akunnerit atugaat ila sulinermini. Taanna tassa napa suleqatigisorujussuusarparput tassani aamma suliffeqarfiit takornariaqarnerlu assigisaalu tassa misissorpagut qanoruna eqqumiitsuliortut atugassarititaat, suleriusaat qanoq ilusilersorneqarsinnaasoq ipitissanngikkutsigit taanna suliffittut inuuniutitullu inuiaqatigiinni. Tassa taamaalluinnarpoq malugisinnaavara eqqartugassanik ulikkaartusi aamma kingulliugunanngilaq taamatut eqqumiitsuliortunik pulaartoqarnerput uani unnuk mannami. Alutornarpoq sammisagut taamaattumillu qujanarujussuaq pulaarsinnaagassi Ane Marie Ottosen, Naleraq Eugenius kiisalu Aili Lima Kalaru. Unnummullu qujanarujussuaq, unnussiorluarisi.